Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndikulandireni kuchokera kuno kwa Chonde kwati Mtiramanja mboma la Mulanje kumene tsiku la lero la Mulungu kuli mwambo wa mulakho wa lomwe. Mwambo umenewu ndi mwambotu wachikhalidwe, mwambo umene amachita kapena kuti amatsogolera ndi anthu a mtundu wa Chiromwe. Ine ndi Beatrice Juma. Ndiyetu tisanayambe zonse zimene zikuchitika kuno, mungodziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akhale akufika pamalo ano kudzakhala nawo pa mwambo umenewu. Iwowa tsopano anyamuka ku nyumba yawo mboma la Mangochi kubwera kuno ku Mulanje. Ndiye ndimafuna kuti mwachidule tingomva tingoona mmene kunoko kuliri, kunoko kwasonkhana khwimbira wanthu kusowa kuti ndiponda pati, mundipondera mwana kwadzadza kwambiri. Zina mwa zinthu zimene taona kuno ndi zachikhalidwe. Inu mukudziwa kuti anthu a mtundu wa Chiromwe amakonda zakudya monga ngati achinakalongonda na ndolo phika ndi makaka, komanso amakhulupirira mankhwala azisamba, komanso kuvala kwa chikhalidwe chawo cha Chiromwe. Ndiyenotu tikuona mmene kunoko kuliri ndili ndi mzanga Simeon Shumba. Iyeyutu anakazungulira kuona malo amene kunoko kukuchitika zinthu zosiyana-siyana kuti atifotokozere kuti kumene anakayendaku malo amene kukuchitika zinthu zosiyana-siyana kukuli chani, chifukwa ineyo ndangoona kuti kwamangidwa ngati timisanja ting'ono-ting'ono, anthu alongezako zinthu tosiyana-siyana. Timve kwa mzanga Simeon Shumba kuti kodi malo kumene kuku kuli zotani. Mzanga Simeon, ndakulandira. Iwe ndakuona ukudutsa mbali za uko kwakhala anthu kwambiriko, tandiuze kumene kukuchitika zotani. Kumene kuti kuchitika ntchito zosiyana-siyana za malonda makamaka zachikhalidwe monga mmene ulili tsiku la lero la mulakho lomwe. Kumene kuli amayi akugulitsa zinthu zokongolesa matupi, mwina ngati zomanga mwina munkono, zinaso zovala mchuno umene mikanda. Nachesa ndi amayi angapo akuti Malawi wachikhalidwe, mayi wachikhalidwe amachisamala kuyambira mkati mpaka na panja. So kumeneko kuli zinthu zina zameneko kuliso abambo akugulitsa ndithu mankhwala ena ngati ya PP, enaso mphini zimene zomwe mbalina akupanga promote chikhalidwe, kwinakonso akupeza ndalama. So mwambo umenewu ukunikira mbali zonsezo chikhalidwe, komanso wena apeza danga lopezerapo ndalama ndi ntchito zina zosiyana-siyana. Ndaonanso anthu akuyenda ndi mbale za zakudya kumeneku. Kodi ndi zakudya zanji zimene zili kumeneku zimene zimaonetsa chikhalidwe cha Lomwe? Kumene kuti kuli nsima, kuli kalingonda, kuli nandolo, kuli mbewa zimene, kuli nyama yophikidwa ndi nandolo oyika pamodzi ndi ntedza, kuli nkhunguzu, zakudya zachikhalidwe zomwe panopa zatenga gawo kwambiri. Panopa sungapite malo even mu town, even mu mzinda wa Blantyre upeza kuti mapeza kuti tumuna muli nkhwani otendera, kuli tanapos otendera, zoti muna kupita mtano kapeza chips and chicken. Panopa zikumakhala zochepa kwambiri zomwe zikuthandiza kuti anthu panopa akutsindika kwambiri kufunika ndithu kobwereranso kumbuyo ponikira za zomwe makolo athu ankakonda kudya, kaya ndi zokudya, kaya ndi zovala. Kunonso amene kuonekera mambiri ndithu avala zovala za chikhalidwe kufuna kutsindika kuti chikhalidwe ndichofunika kwambiri. Nde iwe ndi mmodzi mwa atolankhani amene mmapanga za malonda, mmakonda kulemba nkhani za business. Mwina mwambo ngati umenewu ndi zinthu zimene zikugulitsidwa kuno kapena zimene anthu ayika pa chionetsero zingathandize bwanji pa chuma cha dziko lino? Tingazipange bwanji kuti zikhale zothandiza chuma cha dziko lino? Kwa nthawi yayitali takhala kumangotaya kapena kuti kumangolankhula, tikafika ngati pa miyambo ngati imeneyi timaona kuli msangano wa angoni, kuli chana zathu aunthetho, kuli chiwanja cha yawo, kuli mkumano wa Sena na amang'anja. Timati tikakupona ngati chonchi tikafika mmawa zimathira pompo.
mwina ngati dziko tipanga embrace kuti miyambo ngati imene iyi mwambo ukati koma mawu anthu kunoko akabwera apeze mankhwala ngati mahebo ena kuti tseketseke ena kuti chidede mikanda imene kukabwera azungu tekera maiko akunja komanso mwina amalawi aniyakefe tikamati ndikufuna ndikapeza zinthu zachikhalidwe ndipite kuti ndipite ku Nchewu ndipite ku Mulanje ndipite ku Hora Mountain ndipite ku Mangochi konseko ndithu akapeze zinthu zomwe ngati kuti iwowo kumagwiritsa ntchito kunoko kuzikhala zakudya kuti munthu mwina kuti ana afuna ayende apite ku Mulanje asanafike ku Mulanje Mountain atha kuima panopa mkati mwa wiki olo Friday, Saturday, Sunday kuzaona ndithu zachikhalidwe kaya magule pakhale video apo ikuonesa magule omwe akuonekapo atha kubwera akapita ku Nchewu msangano wa Ngoni azitakaona kuti kodi Angoni amatani osangoti iyayi pachaka pamozi zikachitika zathira pompo mwina ngati dziko singapindule kumbali ya zokopa alendo omwe amabweresa kwambiri forex ngati anthu achoka ku Taiwan achoka ku China achoka ku Zambia ngati afika kunoko kuzaona magulu amenewa special kunoko anthu amene achabwesa forex ndiye kuti vuto lakusowa kwa ndalama yakunja yomwe yakhala ili mkamwa kwa zaka 6 itha mwina kuchafuta kuti zina zomwe zingathe kubweresa ndalama zakunja ndi zinthu ngati izizi mona azungu aja akabwera kuno sadya tu chips and chicken amadya matemba amadya nkhwani otendera amadya nandolo zimene zijazo tazipanga value added kuti izizi zomwe tikupanga zachikhalidwe za mulakho alomwe za msangano wa Ngoni za unthetho kuti izizi zingathandiza bwanji kupititsa pasogolo chuma cha dziko lino kudzera kuchikhalidwe ndekuti pamene tikulephera pamene pakutipangitsa kuti miyambo ngati imeneyi zingokhala yachizolowezi penipeni pamene pakutilaka ndipati ndi nkhani ya mindset ngati panopa muone kuti kobwera anthu ambiri kwambiri na sabata iyi yonse iyi ukayenda malo a zochezachezamo malo a chakumwa nkhani yomwe inali mkamwa Saturday Sunday kwambira Thursday Friday Saturday Sunday kupita kumlako izizi zikhala chaka chonse mwina pa mwezi paja mwina kawiri koka anthu adzitha kuyendera malo onse achikhalidwe ndiye tikatero ngati dziko titha kupindula kwambiri tikapita maiko anzathu ku China kupeza kuti katundu omwe tikumuona kunoyi amampanga paki bwinobwino kumpanga value addition amamwika mashop ndendende katundu ali kunoyi tseketseke chidede mikanda mankhwala abambo azimayi kaya mphini motimoti kaya ntsasi zimene zimakhala value added kukazika mashop kumagula mtengo wokwera $, zinaso zochokera konkuno kupita ku America kuja ku Queens Boulevard ukazipa zinthu zili mashop kutenga ndalama $5, $10 ukukula ife chomwe chikuvuta ndi chani ndipena panopa tili ndi nduna yatsopano ya za tourism business komanso industrialization bwana George Partich mwina potiwo ndikatswiri kunkhani za malonda mwina akhala pansi ndi magulu onse kuunika kuti kunkhani ya chikhalidwe tipange bwanji kuti zitha kupeza ndalama kudzera kumbali ya tourism komanso ifeyo aniyakefe tisinthe mindset change kuti izizi tikamaziona zisathelero tikabwera next week Saturday or Sunday tipeze zonse zomwe zili kunozi kuti tikatero mwina titamapeza ndalama zakunja kina kuso anthu tikutukula miyoyo yathu kudzera ku katundu amene nde wakambapo Simeon za mindset kusintha kaganizidwe kathu mmene timachitira zinthu makamaka achinyamata amene ndaonanso kuti ndiochuluka pano mwina angapezerepo mwayi bwanji pa miyambo ngati imeneyi kuti nawonso apititse miyoyo yawo patsogolo ndaona kuti kunoko kwabwera achinyamata ambiri omwe akutenga nawo gawo pa za nkhani zimenezi a business antchito za maphunziro antchito za ulimi ndi nthawi yoti izizi si zachimidzi mbuyomu timati munthu kumagula gondolas kumagula tseketseke kumagula chidede kumagula mikanda azimayi zachimidzi panopa si zachimidzi panopa is modern zoti innovation ya matupi kuti inayo kuti ndioneke bwino nkhosi mangamo ndivale mikanda inayo kuti ndioneke bwino mchunomo abamba kabwera aone kuti mayi wangayi mkazi wanga wachena kapena kuti
ndasoka ndithu malaya mbalimbalimu ndiyika ndithu loshalosha zomwe zizipangisa kuti anthu akandiona akhale attractive kuyambira kumavalidwe panja komanso mkati. Tikatero zimene zichazo tiyambe kuzigulisa kwinako tiyamba panga export zomwe zibweresa ndalama. Oyamba ake ndi achinyamata makolowa anasiyamba ifeyo achinyamata tizitenge zizi fuka tikangokhala ungoti lero basi tapanga tungomwa basi thubulo ngathira pompo dziko singasuntha. Zomwe tikupangazi tiyike mabotolo enieni tizipange paki thubulo ukapezeke mu Shoprite, thubulo ukapezeke mu Chipiku Plus, thubulo ukapezeke mashopu akuluakulu dziko muno. Tikatero dziko lipanga ndalama zambiri zomwe anthu ake omwe akupanga ndi achinyamata omwe angatenge gawo lalikulu kwambiri. Tumakamba za 2063 starts now omwe kuyamba ndi achinyamata. Anyamata amenaja atenge gawo pali njira zambirimbiri zomwe anthu angapange mola moti nali ku sukulu ndapaza degree ndikudikira ntchito zina zomwe tingagulitse ngati dziko ndi katundu ambiri yomwe wabwera kunoyi. Mukayendera kunoko ntchito zambirimbiri pali mankhwala osiyanasiyana koma tikachoka panopa tikampeza mulimbi ali pafumbi moti ndineyo singagule. Koma katundu amene tamuona kunoyi timpange paki bwinobwino wachinyamata ngoti ifeyo tili panthu 5 nalika kuluwana nalika ku masti koma kuchitika ntchito zambiri zama innovations zimene zichazo tisinthe ndithu tizike bwinobwino achinyamata atenge gawo lalikulu kwambiri pa ntchito zimenezi. Ndakuthokoza mzanga Simeon Shumba ukazunguliranso ubwera nthawi ina kuti tichezenso mbiri. Ndaponanso chindongo apo nayenso anali ngatipo kaja zobwirabwira Chelsea ndongo. Amene ndi mzanga Simeon Shumba kutifotokozera zina zimene waona komanso ngati mtolankhani amene amalemba kwambiri nkhani zokhuzana ndi chuma komanso zamalonda amene watimati atolankhani a business. Ndiye panonso ndili ndi mzanga Charles Chindongo iyeyunso ndi mmodzi mwa atolankhani ku MBC. Kufuna Charles tandifotokozera ndinakuona unayima pena pake ndi mafumu kodi kwenikweni mafumu wa nkhani zimene yabwerera pano ndi zotani? Kwakukulu mwina ndikufuna kuonesa umodzi omwe ulipo pakati pa Malawi. Mafumu amene abwera kumwambo umene wa chaka chino wa Mulaku Alumwe si mafumu ochokera ku chigawo chakumwera okha omwe mwambo umachitikira chaka ndi chaka. Awa ni mafumu ochokera zigawo zonse za dziko lino. Ndaona amfumu mwachisanzo a Paramount Chief Kyungu, mfumu yayikulu yochokera ku Chitipa komanso ku Karunga, kusonyeza kunena kuti Amalawi tingasiyane mitundu cha mtundu wanji anthu fe ndife amodzi. Mwambo ukulumikiza anthu a mitundu yosiyanasiyana amene abwera kuno. Kukamba za mabweredwe anthu kunoko mwina kufotokoza kwake kukhoza kundivuta malo akusowa panja apa ukaona nzanga ona kuti anthu akubwerabe ndikumazifunsa kunena kuti pa nthawi yomwe mtsogoleri wa dziko lino amenenso ali patron wa gulu limene la Mulaku Alumwe akhale akufika malo ano pakhale zotani. Sindikudziwa kuti chithunzithunzi chake tingachipereke chotani kuti anthu osangalala nkhope za nsangala ukayenda ukakhala kumbali zogulitsazi zonsezo muzipeza mmene magulu amakolo athu sopa mukunena abeni ndi zina zonse zimene munthu ungazipeze pa mwambo wokondwerera chikhalidwe cha Chilomwe zilipo ndithu na ndolonda azinzake zakudya zonsezo muzipeza kuno. Nde iwe unabweranso kuno lachisanu nthawi imene kunali kukonzekera za mwambo umenewu. Mwina pa nkhani yokonzekerera mwina magule kapena zakudya mwina unaona kuti ndikofunika bwanji kuti anthu achite pakana kukonzekera ndithu kumapanga ma practice zinthu ngati zimene zizi sizotayisa nthawi? Ayi ni mwambo waukulu kwambiri. Mtundu wina uliwonse umaziwika ndi chikhalidwe chake. Ifenso ngati Amalawi tisamakhala anthu ochita manyazi kuona kuti tikulimbikitsa zinthu za chikhalidwe chathu. Ayi tikapita misonkhano yakunjaku timakhala tikuona kuti anthu ochokera m'mayiko enanso nawonso akusonyeza chikhalidwe chawo kudzera zinthu zosiyanasiyana kuphatikiza zovala. Ndiye tikhoza kufotokoza kuti sizochititsa manyazi tizinyadira zimene zimatipanga define kuti ndife Amalawi. Mwina ndibwerere kayi pambuyo. Chabwino.
Ameneyo ndi nzanga Charles Chindongo, ameneyu ndi mtolankhani amene nayenso ali kuno kulemba nkhani zimene zikuchitika pamalo ano. Ndemuja ndinanenera kuti posachedwa apa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akhala akufika pamalo pano. Mwambo umenewu ndi mwambo waukulu, ndi mwambo umene umachitika kamodzi pa chaka, mwambo umenewu mulakho wa lomwe umachitikira nthawi zonse kuno kwa Shonde kwati Mchiramanja. Mwambo umenewu wakhala ukuchitika kwa zaka 17 tsopano. Chiyambireni kuyamba mwambo umenewu mu 2007 amene amatsogolera kapena tinene kuti patron wake amene anayambitsa mwambo umenewu ndi amene anali president wachitatu wa dziko lino la Malawi Professor Bingu wa Mutharika mzimu wawo use mumtendere, ndi amenenso anali patroni wa mulakho wa lomwe. Tsopano pano patroni wa kulimene la mulakho wa lomwe ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndetu kuno tanena kale kuti kwabwera anthu osiyanasiyana. Nzanga Simeon Shumba anafotokoza za achinyamata amene abwera pano kudzaona kuti kodi iwo angagwire pati ngati nkhani yoti nawonso akhale ndi mwayi oti apeze chuma kapena angagwire pati kuti nawonso akhale anthu otakatatakata ndi zinthu zimene zikuchitika panopa. Nde pano ndili ndi Anthony Meja. Anthony Mejayu ndi wachinyamata ndithu, iyeyu amapanga mabizinesi osiyanasiyana. Nde ndikufuna kuti Anthony Meja atifotokozere kuti ngati wachinyamata zimene waona kunoko iweyo kuona kuti zikupindulira bwanji pa ntchito yako imene umapanga. Okay, kunoko ndaona zinthu zambiri, zinthu zabwino kwambiri mmene mukuonera kuli anthu osiyanasiyana, kuli anthu ama business, kuli anthu andale, kuli anthu azipandizo osiyanasiyana. Ndiye monga ine munthu wa business zindithandizanso kupanga ma connection ndi anthu ena, komanso ndikamapanga zinthu zanga ndiziziwa kuti kodi alomwe ndi ati, alomwe amafuna chani. Beatrice. Nde umanena kuti umapanga nkhani za chitetezo ndi ma business yako komanso zoyang'ana izi za pesticides. Zimene zizi ndinunso anthu amene mmakondogwiritsa ntchito zinthu za mankhwala osiyanasiyana. Kodi mukuona ngati zazisambazi zikhozogwiritsidwa ntchito mbali ya ma pesticides? Atisekesa Beatrice. Kwati mamva kuti ndithu pali zitsamba zina matha kuthawisira udzudzu, matha kuthawisira kaya makoso, kuthawisira chani. Mwina inu ya chinyamata zinthu ngati zimenezi mutafufuza mukuona kuti zikhozokuthandizana. Zitha kutithandiza for tikamvesesa chikhalidwe ndi dwelo la business yathu. Tikamvesesa anthu amene tikupanga nawo deal pa market ndi dwelo la business yathu. Zomwe zingathandize kuti kodi anthu tizipanga nawo deal motani. Ndi akhenyo cha Beatrice. Chabwino. Ndathokoza Anthony. Ziko mu Beatrice. Ziko. Ameneyo ndi Anthony Meja amene amachita ma business osiyanasiyana komanso tamapanga nkhani za chitetezo komanso ma pesticides. Ndetu ine ndinamvapo ndithu kuti pali mankhwala ena azitsamba amene timatha kugwiritsa ntchito mwina kaya kuthawisa tizilombo touluka ati mmakomo mwathumu, kaya mwinanso mankhwala ena inde ngakhale ambewu kuyika pa mbewu kuti mbewu zathu zisaonongeke. Zonsezi zimachitika kuchokera ku mankhwala azitsamba. Ndanena kuti kuno kuli anthu osiyanasiyana. Ena abwera kuti adzapateko mwayi kuti adziwe kuti kodi ndikamachoka kumeneko zinthu zimene nditaone ku mulakho wa lomwe ndikamabwerera kwathu ndi business imene ndingathe kukapanga. Komanso kuli ena amene abwera kuzaona kuti kodi mwambo umene mwina ndi ntchito zimene amagwira angapitise bwanji patsogolo chuma cha dziko lino. Nde pano ndili ndi Leonard Chimwaza, ndi mmodzi mwa anthu amene amathamangathamanga kapena nene kuti odziwa nkhani za ulimi, amene wawo amayankhulapo kwambiri pa nkhani za ulimi. Nde inu mukudziwa kuti zambiri zimene akuonetsa kumwambo uno ndi zakudya kapena zinthu zimene zili zolimidwa. Tikakamba nkhani za chidede zonse amakamba nzanga Simeon Shumba, tikakamba nkhani za nandolo zonsezi ndi zinthu zimene zimakhala kuti timalima. Ndakulandirani Alena Chimwaza. Monga inu munthu mmodzi amene mumatsatira nkhani za ulimi komanso mumayankhulapo pa nkhani za ulimi, mwambo ngati umene ungathandize bwanji kukweza ntchito za ulimi mu dziko muno? Ndizoonadi kuti mwambo ngati ndofunikira kwambiri ku chitukuko cha ulimi kuno ku Malawi. Choyambirira tikuyenera
kuzindikira onena kuti ndinakumvani mukufotokoza kuti alomwe amapezeka madera akuti mukaona madera amene alomwe amapezeka kwambiri ndi ku Shire Highlands maboma ngati Chiradzulo, Mulanje, Palombe, Cholo. Kumeneku ndi kumene kumalimidwa na ndolo ambiri. Kumeneku ndi kumene kumapezeka nanazi zambiri. Kumeneku ndi kumene kumapezeka kalongonda wambiri. Izi zikutipasa chithunzi unena kuti tidakhala kuti tikugwiritsa ntchito mwambo ngati uno kuti tipitise patsogolo nkhani za ulimi komanso kuti zakudya zimene zimalimidwa kunoko zimene kwambiri zimakhala zachikhalidwe zitithandizire dziko la Malawi kuyika pamapu. Ndikupasani chitsanzo ku Ivory Coast amakhala ni mwambo wapaderadera mwambo wachikhalidwe umene kwambiri amalimbikitsa zakudya zimene anthu aku Ivory Coast amalima ndi kumadya azipatse malonda kuti zizibweresera ndalama chimodzimodzinso kuno ku Malawi ngakhale mwambo ngati uno wa Alomwe pompano kukhala mwambo wa anzathu atumbuka Goda Pamphanya tidakhala kuti tikumakhala ndi ndondomeko yonena kuti zakudya zimene timalima tikuzikonza mapaderadera mwachitsanzo value addition kunoko mapavilion amene alu akufuza zinthu zambiri zimene tikwena kuti tizikonze kuli zakudya zachilengedwe kuli zakumwa zachilengedwe koma kuti muone mutakuona kuti zakumwa zili kumene kuko kwambiri sizikupereka chikoka maonekedwe ake zili mapaketi oti mwina siyabwino kodi titakhala kuti tikupanga zijamati value addition kapena kuzikonza maonekedwe kuti zikhale zapamwamba kuti zimene sizingamatibweresere ndalama tukamba zonna kuti mwambo ngati uno utakuthandizira kupezesa anthu ntchito chifukwa zakumwa zimene zimapezeka kunoko zachilomwe titakhala kuti tikumadzika m'mabotolo abwino ndekuti ambiri azilimbikira kumadzala kumalima kumadzikonza ndekuti ntchito amene pachazapezeka khobiri limene mwina anyamata bwezi mwina akumapita ku tawuni kukasakasaka ntchito zimene sizingachitike chifukwa choti akhala konkuno kwawo ndi kumalimbikisa zakudya ngati zimenezi chinthu china chimene tikwena kuti tichilingalira kwambiri kusunga zinthu zimene zimafunika kuti konze zina pachizungu amati gene bank zambiri zachilengedwe zimene zikuonesedwa kuno ku Mulako wa Alomwe mbewu zake ni mbewu zachilengedwe kusonza kuti ngakhale kwa agriculture yako anzathu a science kuti apange ma varieties ena kuti apange zinthu zina amayenera kuti akafunseka zinthu zimene timati ma parent stocks amenewo amapezeka kumudzi kwenikweni tukamba za kalongonda tukamba za khobwe tukamba za nandolo zinthu zimene tukamba za nkhunguzo mbewu zachilokolo zenizeni anzathu a science amafuna zimenezi kuti akazichuna bwinobwino zikabwerese ma variety asopano ndiye nkofunika kunena kuti miyambo ngati ino tizisunga zachilengedwe tikatero ndiye kuti zikuthandizira kuti tipeze ndalama komanso tikatero ndiye kuti ngati dziko la Malawi tidziwika kwambiri pamapu ngati mmene maiko ngati Ivory Coast ndiye amachitira. Inetu ndakuthokozani kwambiri Mr. Chimwaza. Ineyo ndathokoza kwambiri chimene ndingapemphe kunena kuti tiapemphe achinyamata komanso tiapemphe alimi amene akulima makamaka kuno ku Shire Highlands kuti iwo waonesese kuti mbewu zimene amalima azisamale aonesese kuti kalongonda amene timalima timusamale panopa tikukamba kwambiri kuti Beatrice alimi ambiri sakukolola mwina payekala paja kungopeza matumba 20 matumba 30 komano tipange bwanji kuti nazikolola mbewu ngati kalongonda mbewu ngati nandolo zinthu tikuthekera kumaunjizira chajira munda moja ndikuti ngati mulimi akufuna kuti akolole mochuluka akuyena kuti azilima mbewu ngati zimenezi so nkofunika onena kuti miyambo ya Mulako ngati ino ndi miyambo ina ithandizire kulimbikisa kwambiri mbewu zachilokolo ndicho linga chonena kuti ulimi upite patsogolo tisunge nthaka komanso nkhani za ndalama kuti tipite patsogolo komanso tidziko kwambiri pa mapu ngati dziko kupatula kuti tikufuna kuti achinyamata azipeza ntchito kupanga value addition zinthu zimene timazilima zachilokolo zimene zimapezeka kwambiri kudera limene Alomwe amapezeka. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Leonard Chimwaza amene amanenerapo pa nkhani za ulimi. Ndenotu tanena kale kuti kunoko kuli gulu la anthu kwabwera anthu ochuluka amene abwera kudzakhala nawo pa mwambo umenewo ndetu posachedwa apa tinaona ndithu wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wandi olemekezeka Enoch Chihana akufika pa malo ano komanso chaposachedwa apa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah akhalanso akufika pa malo ano nde onsewa ndithu akudzachitira umboni mwambo umenewu wachikhalidwe mwambo umenewu wa Mulako wa Alomwe
tanena kale kuti mtsogoleri wa dziko lino ali pa mdipiti umene uchokera mboma la Mangochi kubwera kuno kuzakhala nawo pa mwambo umenewo. Ndetu ndi mwambo umene umachitika chaka china chilichonse. Nde pano nditane wapa mpando wa gulu limene lili la mulakho wa lomwe. Iwo watu dzina lawo ndi Amuchana Kwayi Mpuluka. Takulandirani. Ziko mukambiri. Mwambo ngati umenewu ukumachitika chaka ndi chaka. Chimene chikumakupatsani kulimbika kuti mudzipangabe mwambo umenewu ndi chani? Chibwetu mungaziwe munthu amene simaziwa chikhalidwe chake amakhala ngati munthu wokufa. Ndifake muona kuti mabwera pano kukumbusana chikhalidwe chathu, magule athu, amene kusasangalira limodzi pa chaka chilichonse. Ni miyambo yomwe ife achikhalidwe timapanga. Chikhalidwe chonse ni mwambo wawo, ali tsiku lawo. Ife ngati mulakho timapanga lero mu Oktoba. Nde taona kwambiri zimene zikuonetsedwa ku mastandiku ndi zakudya kapena tinoti zolima zosiyana-siyana. Mwina ukatha mwambo ngati umenewu anthu mmawalimbikitsa bwanji makamaka anthu amene amwisa ndi zinthu zimenezi kuti mwina adzipeza cholowa pa zimene akuchita? Choyamba chomwe mungaziwe nchonena kuti malawi muno timakhala ndi njala chifukwa chonena kuti mwina pena timangodalira sima yokha. Ndifake muona kuno kuli Kalingonda komanso kuli mipama mizi yosiyana-siyana kuti anthu azoti okay ngati nthawi tonse kudya sima olofa wativuta tikozo kudya Kalingonda ikapa ndi ndiwo ndikukhuta. Komanso anthu amene akabwesa zimene zizi amakhala kuphulidwa kumalo kuno kupeza kosoka ngachepe komanso zimathandizira kuti kumuzi muja nakasiya malima anthu amapita soka kuli Kalingonda ali kuti ni mpezi imene zimakhalira anthu. Nde ukatha mwambo umenewu tsiku la lero tinene kuti basi zionetsero ngati zimenezi zimakhala kuti zathera pompa kapena malona amakhala beotsegula kuti anthu akhoza mazakuzira chikhalidwe ndi miyambo yalo. Malo anotu ndi osegula nthawi iliyonse siku lililonse chifukwa kuno anthu abwera koma ena asanakaone muzi wathu wa Chilomwe ulimo muno komanso muli mbiri ya Chilomwe yokhazikika ilimo muno. Mitengo semene akonesa anthu wa Kalingonda amene timazalira zilimo muno kunoko ndikosegula anthu azibwera chifukwa kunoko kuli ngati heritage center yathu komanso kuli ngati museum kathu kamene mukhoza kuona nyumba zathu mbewu zathu ziweto zilikonkuno. Mwambo umenewu mumayitana alomwe okhaokha kapena mumayitana wina aliyense komanso chifukwa chani? Mwambo kuti mayitana aliyense m'Malawi komanso azinzathu amaiko osiyanasiyana. Maona pabwera azinzathu choka ku Mozambiki, pabwera azinzathu chokera ku Zambia ali pano komanso mafumu akuluakulu onse anziko muno. Cholinga chonena kuti munthu ukakhala kuti anzako akuziwa chikhalidwe chawo zimakhala bwino chifukwa anthu aja amakumvesesa kuti kana akaja Kalingonda ndikukhala kwawo. Ndifake timayitana onsewa kuti abwesa mvere nawo limodzi chifukwa nawonso amatera mwambo wawo andi timapita. Inetu ndakuthokozana cheya. Ziko mukambiri. Amenewo ndi Amuchana Kwayi Mpuluka. Iwowa ndi wapa mpando wa mulakho wa lomwe. Ndi afotokozatu zambiri makamaka nkhani ya zakudya zambiri zimene akuonetsa kunoko m'malo osiyanasiyana. Ndetu mmene nanenera mucha pamalo pano pakhale pakufika mtsogoleri wa dziko lino posachedwapa koma pakadali pano amene akhale akufika posachedwapa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah. Ndetu mwaona mene kuno muliri tinangofuna kuti mungola wako mungoonako kuti kodi kunoko kwachonde kwatiye Mthiramanja kuli zotani tsiku la lero. Ndipo sachedwapa ndikubwezereni kwa anzathu kukwasha amene wanso ationetsa kuti kodi anzathu ena amene ali pa ulendo ochokera ku Mangochi kuli zotani. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.